na reko to masusah. Ito? Ang kasusah poleki. Kadangkala nanti husuk dalam ibadah, nareko ang kamasalah. Iya ko makanja ilakay na, makanja anak na, o dega, manontomi materu. Sinin na sinetrong yan, napala mana judul na. Lomi rekreasi, macan na rekreasi. Tapi sisan na macan rilakay na, napay moto masampajat tahajud. Ito? Napay moto masampajat tahajud. Makakanja si kiri na, subhanallah, subhanallah. Magay, macan rilakay na. Jadi carana po ang Allah Ta'ala, nabale inikmat tapi nikmatnya menyakitkan, tapi situngan na pamasimato, nasaba de na to macawe o kupungi, kine de na paturung yero. Itulah doanya Nabi, panggil umatku dalam keadaan senang, ya kalau dia tidak datang, oli remasusaka, supaya dia tidak jauh darimu ya Rob. Nalengi dale, pasu isaka na. Saka, waka, seke, reka. Cawe ka to. Iyan ang kapasanan repi, masalah salay saka na teko to. Apa iya tu api, de na tunui ko tanya ropo. Iya. Iyan ang karopo nan repi. Ya ko de karopo na namo tatunu siya to nan repi. Iyan na to nang kabola de namin nan repi. Ang katoko de namin nan repi. Nasaba de karopo na. Namakkaday pasu isaka na waramparammu na mapacing. Ya kung kaagagay ilagga na mapaci berarti ropo ya tu ilagga. Iyan na to nakkaday ko makanja isaka na de nan re api. Ita di ngarit Nabi Ibrahim de nan re anrewe ko de nasidakangi. Maka lai tunu patapulo sona patapulo nina ko api de nan re api. Tapi okomi api monro nasaba sipa nami api matuno anu macarepae minanre nama pacin Nabi Ibrahim nalagga ipong Allah Ta'ala sipa na matuno lino de nanre letu pa sorimonri malada pa. Iya, jadi Pak Balu Pak Kanjaki sakat. Pak Mega tu tahu nalupay sakat na. Iya, tuli mak deke. Pak Galu maka dareke. Iya, nasa dena siaga dupa. Aja nang kadena siaga na dupa. Natalupante minapanona 10 karu na dupa. Iya kene 10 karu mo panona patalupante mo dupa wadi ko mak dareke. Iya, nama akan atu ya nalingi po Allah Ta'ala. Oh, dari mak dareke Pak. Namanya Pak Galu ya mandari podanga. Dena siaga dupa Ustaz. Kak siaga me maja tapano. Nasa talupante kada siya talpadupa nasang 10 karu lebih dah kwe. Maja na kamu asa dena siaga. Nang talupante mi tumo mo pano na 10 tu karu lebih mo dupa. Iya kene si balikan na 10 karu mo pano na patalupante mo dupa dareke no. Kadang-kadang kan begitu. Iya. Nanya papedale na po ang Allah Ta'ala pa deni luleleke. Pabi ayyi ala rabbikuma tukaziban. Kaya ka papedale na po ang Allah Ta'ala dita sukuruki. Tas coba ningare ka matu. Alaki kalkulator. Napatareking iya matakwe melo ka balu isi di miliar. Tahu kino ko kalkulatore. Do cilik ku talupi miliar na po balu. Tatu siya ko kalkulatore. Ingat kumeka balu isi di miliar. Tatu siya ko kalkulatore. Mapamulay yase latu yawa tareking. Denalay nomoro na kalkulator. Papedale pa bere na po ang Allah Ta'ala. Iya ini tolia miro mabelayita nyama payano. De na manyamang nyama payano nasa manguto baru. Ini mi makada na mapat di uluman to ya tu. Maka na manguto baru nasa mapat di ulu tu sapa pakamaya cicilang. Iya. Dito na mega makunre ko mega inran. Oh alhamdulillah dito na mega. Mudah-mudahan yang kay hadere okoe napalip pa ipong Allah Ta'ala sija inran na. Oh mega. Mega na makaroy ka mga aming. Berarti mega managin ran na yemon. Aja tasaka. Hindi matoto mga aming. Jadi makanya saya wasiatkan ang kamotu pa amalan na pagurungan na bita insyaallah. Lepa inrata sebelum mati. InsyaAllah. Angka tu amalan na. 5 tu aga-aga pa ikodong. Nomor sidi pas sidakah. Ajak ta salay pas sidakah. 2 pas sidakah tu makan jalada. Yang pertama sedekah subuh. Magay nasaba 2 kelompok malaikat milodongangi. Malaikat penjaga malam angkai, malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Yana tu ampai mamak tinron tay ko subuh karena malaikat yang memberikan resonansi sakinah. Iya. Yana tu ampai komeki mita tau matappa law di masam paja subuh.
Maka dia buya hamka. Kome mita tau matapa, lau ko masigi ko subuy. Tapi ya kome mita salang, lau ko lapangang ko malapa itaw Iya. Jadi ko salam me muruntu, lau ko malapa. Ang kamano ko to silpulong. Mak baju baru, maraja kata berik na tapi dia na puasa. Itu iya manitambah ya ya. Jadi kemudian kaya kawat tu yaitu ampai nang ka malaika tetap magampang matinro. Kaya kawat tu subuh magampang matinro karena kelompok malaikat bersap-sap. Yang kedua hari Jumat ketika khatib naik di mimbar malaikat itu masuk malaikat rahmat memenuhi masjid makanya magampala datawi matinro tu ko makatok bay tawe. Iya. Yan tu ampai isuro pa katobay aja na malampe katobamu. Usaha kang malampe isang pajang ini katobay. Na iya katoba na nabit tapi itu mimenne kami na malampe. Ya kung kapak katoba pa pitu mimenne insyaallah dia natin rotawi apalagi ko maraji sadana pada sadana nabita. Dia menggenggam tongkat, nakatanimas sa tongkat dan nabita na panatatukang. Napamera matanya ketika Nabi khutbah merah mukanya karena dia dengan suara yang lantang. Iya. Napa dia na metta paling lama 7 menit. Ang kalalo katoba na nabita apa mimenne. Yo pwede pa kato bata patapulo man macam-macam latu Amerika, Inggris, Prancis gaga mamatin ro na tao ya ayo lagi na manut takullah gaga itu beratnya. Makanya memang disuruh jangan panjangkan nah sebab dinulis tahang icakarudu na tao karena malaikat itu masuk bersap-sap. Iyan tu ampai ko subuhi asida kaki nasaba dua kelompok malaikat milodongangi. Juma asida katoki yasangi Jumat berkah. Angka kapan ko kumuha ako di? Iya, ada kegiatan Jumat berkah ko ya? Angka bu? Alhamdulillah. Deto na gratis. Gratis. Wah, masalah tuh. Ajak kam matau kasih si masjidak kenapa tau sogi mandre? Hati-hati ki. Hati-hati ki. Maka lagi goreng ustaz, angka carana lai balui tak 2 sebu atau tak 5 sebu. Sitongan na ini balu, tapi lai aja itawe ikut berpartisipasi Jumat berkah. Ya ko 10 sebu alina nasi kota nangka nasi kota 5 sebu na atau taki buarang icelenga ngokoro maka dah silahkan dibayar seikhlasnya. Napa ya narodina matu talias si paket supaya bertambah setiap hari Jumat. Kan begitu. Ya ko si ratu nanali tahu ta 5 sebu berarti siaga kali siaga 500 sebu ya. 500 sebu talias si paket. Kadena kurang na iya Jumat pemulangnya. Tapi angka tambah saldo 500 sebu. Talian ni paket iro natatambah iwi. Tabalu siro tali 5 sebu. Tatambah situ Jumat memang bisa sampai 10.000 paket hanya 2 tahun. Jadi umat jangan diajak makan sedekah, tapi ajak dia bersedekah supaya dia bisa terlibat untuk Jumat berkah. Aja na gratis. Tahu kasih si mak bere Jumat berkah, tahu sogi manre. Awe si lonjok foto na letuk sikuna malah Jumat berkah. Awe tapi tanya tau penratan niya kau tau penrangnya din ako makanjak tau penrang ya tu tau penrangnya sak barak lada kumatin roy. Iya diajak orang masuk surga. Ya peko dia tabalu ita taribanyo koro. Silahkan berimpak seikhlasnya. Nalai nasi kota malai di 2 sebu dan itu nanti dibalikan lagi paket Jumat berkah. Nat sabari matu bisa menyeluruh. Gitu. Yo pokotolia mero si ratu. Ya na cau kurang nih. Bisa saja donaturnya sudah habis tapi uang yang dikelola terus. Ini luar biasa masjid. Dikelola dengan baik, mudah-mudahan dapat berkah ibu Allah Ta'ala. Ia tu masigi Pak Bu aja nion riba mas sempajang, tapi dijadikan sebagai ikon umat. Saya sempat itu mengatakan, aja nih ni rombak masigi Iya. Apa makowi ta masigi oko sidrak makoto, deka masigi jaji. Pak iya nang kajaji irutus sih. Ia natasele panitia berubah sih. Apa iya nade na rubah masigi panitia lai rubah. Iya, magi wasangero masigi na dini patamamana tau Aceh, insinyur patamay sarjana agama patamay doktoro akibuani kalini oko masigi ang kataloma jumana tako mapadipat dilaka na tama makutano ko doktoro bikin kalini
Kemudian bikin koperasi masjid. Mak balu ke aja na Alfamart mi bawang. Angal liki okoro 10 sabu misalnya. Tak 2 sabu sarona. Si sabu tama masigi si sabu dipakai mengelola. Jadi orang belanja tapi dia sedekah ke masjid. Kenapa tidak dikelola begitu? Angka tahu tidak mampu. Ambil itu uang masjid. Kemudian bantu. Kemudian nanti dibimbing khusus. Kemudian dipindahkan lagi. Makiro. Aja na tuli langgeng kang kemiskinan. Dia namanya kurang, tulita tambah mi. Coba kira. Tapi manumema jatuh Pak Ogi angka 2 alasan lah. Aga dua alasan, liang itu tahu kasiasi, liang itu tahu peri. Iya. Iya kau tahu kasiasi, dia memato gaga, dia gaga kasih. Melo iman rena dia gaga, makuramo ka apa kau penra atau makoro di? Mega. Melo man rena dia gaga. Iya, mega. Makuramo, makadaan kanan rekoile ide na kanan reko tangasoy. Dia tahu kagak? Berarti dia gak tahu kasiasi. Iya mi mega tahu peri. Angka motorok na memang oto. Ayat tuh mega. Iya na tuh 5 buah surat keterangan kurang mampu. mak bulawa lo terima BLT. Ternyata tahu kasiasi itu tahu peri mi. Iya, biasanya tahu peri penadin nama cipi. Makanya bolana. Angka ulawan na tapi tuh 5 cipi pa penadin na. Yan na ito ng kabantua. Di na may gana. Tuli kurang. Apa yaman na ito sila po. Napa ni madareke ito na tao kasi siya. Tapi di ka kopin ramakoro di kaga. Aga pak burana yero. Suratul Waqiah. Surah Al-Waqiah. Yan ang kataw to 5 cipi papena din na surat baca Waqiah. Suratul Waqiah. Akka cicam mo. Malappa atin na to. Malappa atin na. Jadi ya tu utannya aja tu sitongan nadale, ya di maka aja gadale tapa bu. Tu makun raya ga padale, na ga padale nak kobolan. Tu 5 dari ketomia tu. Iya. Na dia ga makun raya, dia ga panyo kobolan ya wana 10 losi. Angka ga. Apa angka meto tulasan na makun raya pak. Iya tulasan na makun raya namogan na di balancana, namogan na pagkamajana anak na dia ga di kes na katani dia na tenang atin na. Iya, itu kekurangan na baineta tu. Mau bainena stasya makotoro. Aja tak kena bayi ini nama aja makomanang iya nama kun ray mo matan na mematui nasat di kong kadi na katani na mo de gagaminali na mo terpenuhi mana kebutuhan na pakamajana anak na balancana sehari-hari ko de gagadi na katani de na tenang atin na mako aga bu mapatongang iya to na tu pas sa barang na sila lapo agaga ko bolana. Panne 10 losi, panne 20 losi, mga risa panne, no kimana nga sana, tapi dia gana pake, napatama mila mari. Panne ganan rey, panne palasti. Repai panne palasti na natolay hadiah rinso. Makwaga, cere, mon rima lay jiji mana, cere kristal, mapamule mabicue kang kamar raja, kamana mapamule bintang-bintang, yang kamana ko tu. Tapi cere aga na pake, cere panosing. Sabbo icere na nabalaw pasain na tempele padahal ka cere baruna. Waju-waju makoto panno la Maria de gaga na pake. Ya mo tu daster na toli. Ya to na cakiking, ya to na bangka, ya to na pura tepang. Deto na ko. Mangaku nih. Bu. Iya komelo ki kumasan nang ilakay ta de nakajili-jili 5 agaga tapigaw. Nomor sidi tonrongi komanre aja talampai. Ya namanre lakay itu dangi ko sidape na ko detanre. Idi saja nganginanre. Iya aja tamabela. Apa ya tamabela tu mana wasala kada iyo assalamukong kamu tu matu nangka. Ke. Nomor sidi ya. Nomor 2 iya namelo joka antarai. Aja talampai. Antarai memang ni senyuman terindah. Iya. Apa angka tu ya sepit na tu nisa. Iya tu petanana makun raye. Iya ko pura yita makun raye mi cawaca beru. Wanita cantik. 40 aruajang. Napatat dengan ko memorin na otak. Makanya ketika istri tersenyum dengan senyuman yang indah. Namo dua ngaso dua penilakay tade pada terpengaruh. Tapi iya kode tersenyum. Melo ijo kana sa di nasa jo kano. Napay lepas sigerio ko warungin natapang kana dara mi cawaca beru aga nasan. Macanti ya makun rey na bayineku. Ni ga salah. Idi. Iya. Dega gunana sa kingker
Iya. Kemudian yang ketiga, ya kong kay pole aja nami masalah tapuba. Langsung ditawari makanan atau minuman. Aga waki borangi, pura ba ni makoro? Aga waki borangi sayang. Kopi teh, magay bu. Kopi teh atau air putih. Ya kau makan air putih, na air putih. Ya kau makan kopi, taki borang kopi. Ya na pura taki borang kopi, ta sapu-sapu, ipalipalin na napatabaw sarak na makan istirahat ni jolo deng, waki borang ima andre. Matanang ngatin na. Iya. Magi na mega roane kiwar kopi na birat tuda daripada kobolana. Apa ya kok kiwar kopi langsung itanay pesan apa pak? Ya kok kibolana, kaya boleh, mamla pengka. Oh iya jadi. Iya. Paang kami matutu ba ini na caw-caw wartawang di panatudang magi Hadijah na masengarang 40 tahun umuru na naipubay niyo ko nabita siaga umuru na nabita 25 tahun kalau lo campenga pubay ni janda siaga umuru na 40 tahun umuru na akaduay malakay Hadijah alakay pertamanya melahirkan anak namanya Hindun lakay keduanya juga melahirkan anak namanya Hindun cuma anak pamulan na nabita maponcok sunga yang kedua itu yang panjang umurnya dan itu ahli sejarah tapi 40 tahun umuru na ni pubay niyo ko nabita aga nasa nabita iya ko de na iseng Hadijah de nagaga makunray masingarang tanya tu lolo na makunray na masingarang namo matoa ko makanja mi matuy hapas singaran na po dami man ni jadi aja tak kada oto baru namo oto baru ko maja ilarin na namo to oto toa narek ko makanja ilarin na insyaallah betul kan na hindi makunraye taro ki pasengaran Hadijah ya kong kay pole lakay na ang kay pole nabita lay paliw nabita ko popan na nay sapu-sapu ulun na napay suro istiraha jaji okoy popan na Hadijah istiraha nabita may katanay ki bu biasa mo tapaliw-liw lakay ta ko popata Tegara pak baineta pak apa tolak bawah nih. Kenapa wanita hendaknya membaringkan suaminya di paha? Dalam ilmu neurosains, dalam psikologi, ternyata batang otak ini adalah pusat saraf. Makanya orang yang patah lehernya itu tidak mungkin selamat. Dan itu pusat saraf. Makanya itu patinjue. Setiap jedah pasti diambilkan es batu yang dibungkus kain, diletakkan di lehernya supaya cepat sarafnya itu stabil. Makanya tempat yang paling sejuk adalah paha istri dan batang otak itu ketika sandar di situ maka itu menterapi dengan cepat. Tapahan nih. Nah, hati-hati ki angka kamatau paliu ilakai takopopan. Hati-hati ki pakanjaki memang ni serpis na. Iya, apalagi roane makokoe 1:7. Dena kama lino nasa nabita ko dena 1:40 ada riwayat yang mengatakan 1:50. Lau bayangkan ni cid di iti lay 50 iti bira ko de na jaga ya cid die bahaya lada. Apa ya na ya cid die ni jaga ya iya 50 masarang. Iya na tu makoko makadaka hati-hati ki. Iya tu biasa sandala mi jagay. Ulawang ni jagay. De ninnaw itawe motoro nainnaw tawe motoro biasa ninnaw tawe tapi makokwa namolah kay itu ninnaw tawe jagay lakay ta ang kakamamin nawi ya ko ya tu anak dare aja mo ta maselang de to pa matan resi remote ya tu janday bahaya lada ay bahaya iya iya aja tak tersinggung ini janda ya to mi makoy iya apalagi ya tumagala mas secara langsung mas sulara ponco mak baju ponco na tulik kolek lega error memang otak na lakay ta yan ada na makanja servis naman rasaki tabakanja kibi makanya wanita idaman anggun di ruang tamu gasit di dapur seksi di kasur insyaallah kalau itu mampu dijalankan aman negara iya anggun di ruang tamu makanya tapakan jaki paketa gesit di dapur denoni cangkirina denoni penena na jaji we pelana apa angkat tu makunrai maka kunru angkat tamunna tolikiru ni bagina lakay na demo pernah pahang toli makani lakay na
Awe nasa, makun rai kunru. Gitu. Iya. Aja pakan jaki. Yan ang katamu taasi jaki. Aja na isuro pinapa. Apalagi ko di sa may makaramelong katamu tatanela kita. Kenro ni posisi na siya si bawah. Maka taki buat rememen nih. Supaya tidak lama menunggu. Itu salah satu orang yang akan diberikan keberkahan oleh Allah. Tidak berlama-lama memberikan hidangan kepada tamunya. Aja. Makanya kata tu 5 papi ni nasa way pelata. Di mo pa napasui. Tu 5 mi mahape. Iya namanya kasolagi tayo makukohe. Gaje. Iya na je rohita pa. Solagi ki ini. Nasaba iya ro hape. De meto nang kanatinro. Tate siya kanatinro Facebook Tenang ka. Iya natanya idi matinro de gaga. Iya. Aja talo taturusiya ro. Nanyamita makunray sesa ita sesa. Ina yan ang kana masalah na tapak kumana Facebook ipatama. Wah, tapay buka makibwa status. Wah, tapanoki aku menyesal. Wah. Ternyata katanya kau begitu. Wah. Cintanya sudah tidak seperti yang dulu. Wah. Seandainya ku tahu memang tidak bakalan. Wah. Padahal apanya punah. Aja. Bahaya tuh. Apa ya Facebook ini tamana tahu jendela dunia itu dajjal. Semua mata tertuju ke sana dan itu pasti menyesatkan itu. Makanya hati-hati ki. Iya. Maki buat status makoro tapang ka tumakomeng yan ang kadudaw ko tapang ka dinasawang ka diha. Tapang maki buat tu sabar say. Kunru paga. Maka jaga iba makan jaki. Ito ni kari makukuhay. Semua masalah dimasukkan. Nanti ka solusin na. Nanti ka. Alaki wajene asam pajangi. Manita itu dekat dengan Allah. Itu kuncinya. Makanya tapakan jaki. Ia komeki salama rumah tangga terjaga. Napa tambah pak dongang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Ibaca kapitu. De naganggu ite rumah tangga ta. De naganggu ite wijawijata. De naganggu ite orang parata. Nabita makada. Ia mu baca mu kapitu. Puang Allah ta'ala jaga yako. Tapalak mo to? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Ayro. Ya komedyo kalakay ajama ki titamema ni rupan apalagi ko magarta-garta ilakay ta. Bacay wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Ya tu nabaca Nabi Adam waktu nabunga sirun tu hawa ko jabal rahmah. Insyaallah dia terpengaruh tu. Ya mi komela sompa lakay ta jalalu ta bacang. Pati dulu itu nule monro kampung natin naliwat talungasoy nang karewa. Ya. Tapala ni Bu. Tapi tataki na senga lakay ta kumakanja metoy palayanat ta. Iya mi urusan naman na mitay urus nasang kayano mapat diwat tango ko Sumatra, mapat di do Chili na yano ko Jakarta, mapat di Utu na yano ko Jupanda padang kay lakay na jamba-jamba denisang. Apa happy mituli na uruso. Yan ang kabay ni Makoro paalirang iloto dan apa to layase tajag. Gaguna itu. Kemudian penutup saya wasiatkan jangan pernah tinggalkan 4 hal. Yang pertama, jangan tinggalkan salawat. Karena ini pasti sampai nasabak Nabi dan tidak butuh ijazah kalau salawat. Yang kedua, jangan tinggalkan istighfar. Karena ini langsung kepada Allah dan mutlak pasti sampai. Kemudian yang ketiga, jangan tinggalkan sedekah untuk keselamatan. Kemudian yang keempat, jangan pernah meninggalkan keridhaan orang tua. Bagi yang sudah meninggal, ambil sama mertua. Kalau mertua sudah tidak ada, minta kepada anak perempuan dan istri kita. Kenapa? 3 wanita yang istimewa. Yang pertama ibu, karena dia pintu langit semua dibuka. Istri, 3 kali lebih cepat doanya diijabah dan ganding seorang suami. Anak perempuan menyebabkan ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. 3 wanita ini hebat. Ketika ibumu tidak ada, maka ambillah dari istrimu. Maka istri itu luar biasa Pak. Orang hebat semua pasti bergantung ke situ. Saya tidak pernah terlalu kagum dengan laki-laki. Tapi kadang saya mengatakan orang yang ada di sampingnya ini pasti hebat. Sehebat apapun seorang pemimpin ketika tidak ditopang oleh wanita yang hebat. Tidak mungkin. Coba kita lihat pejabat yang lalu. Soeharto kan siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya. Tapi bisa juga jatuh ketika Ibu Tin tidak ada. Ya kan? Habibie juga begitu. Betapa hebatnya diakui dunia. Tapi ketika Ibu Ainun tidak ada. Selesai dia. SBY 2 kali jadi presiden, panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing di dunia politik tidak menentu ketika istrinya Ibu Ani tidak ada. Maka wanita hebat itu sebenarnya adalah istri.
Karena dia 3 kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita laki-laki. Makanya cintai tapa puji bi ale talok ko baineta dengan sepenuh hati. Mak baraka dale tama sempo dale mak baraka atutungannya dimudahkan semua urusan. Iya, ya kong kagaga ta cinai ta suruh baineta milodong. Ya ko deni tarima ta suruh milodong. Suruh tambah pak dongan na. Ya ko demo pak baineta sisa ta tambah. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.